time. Praise the Lord. God is good. All the time. All the time. God is good. Jisu laga morom biswasi khan laga prarthana ami khan opor te ase. Bishi khushi ase. Poila Isor Jehovah Baba ke dangor dhanyabad di ase. Aru aji laga din tu Jisu jia utha laga din. Bemar manu bhal kuri dia laga din. Ashirwad bhag kuri kena dia laga din ase. Prithibi te Jisu Krista ke loi kena biswas kuri kena thaka khan sob bi tai laga naam uncha kuri kena mahima kuri kena thaka laga din ase. Tate ami khan Miracle Healing Prayer Home, Miracle Nagamese Church te bi participate kuri kena Isor laga naam uncha kuribo nimite jama kuri kena thaki ase. Aji laga speaker, ami laga boini, Anon, aru tai laga team khan kiman jon ahishe. I, on behalf of Miracle Healing Prayer Home, Miracle Nagamese Church, naam para apni khan logote most welcome kuri ase. Ashirwad tamul pai kena jabole dibo. Aru staff khan, counselor khan, prayer worker khan, prayer partner khan, ministry partner khan, aji tak iman jon bhal para mili kena kam kuri na ase. Sob logote bi khushi pa thanks dia. Etu janai di ase. Poila Isor ke thanks dina praise Lord kobo de. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ami khan Bible ekta purbo. Romans chapter 10, verse 9, 10 tu puribole mon ase. Romans chapter 10, verse 9, 10. If you declare with your mouth Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. For it is with your heart that you believe and are justified, and it is with your mouth that you profess your faith and are saved. Enika koi kena thaki ase. Ami khan nije laga mukh para Jisu Krista tu Isor Jehovah ase koi kena koise koile, ami khan na pukcha komjuri galti khan tu Isor logote sikar kuri kena maaf mangi loise koile, Isor tu ami khan ke mura piche te bi bhal kuri dibole, bachai dibole laga koi kena thaki ase. Aru tai ke biswas kura tu khali mukh para nohoi, ami khan laga mon para, ami khan laga heart para hi biswas kuri kena tai laga naam uncha kuribo nimite, tai laga naam ke praise kuribo nimite, ami khan bachibo nimite koi kena thaki ase de. Etu karne ami khan service program alag alag cholai kena naja kite, ami khan nije na pukcha komjuri galti pap. Hallelujah. Praise the Lord. Iman bi khushi ase. Koa nisina etu sakhi howa nai de, sukri ase, prarthana kuri ase, bhal jivan sathi pabole, jivan sathi. Tai iman bhal, aru tai logote aru ekjon jivan sathi add kurise koile duijon hoi jabo. Duijon mili kena Isor kam kurise koile kiman atma bachabo paribo na? Etu karne prarthana kuri thaki ase. Isor para right time te dibo. Ami biswas kuri ase, joldi dibo koi kena. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Tai laga jivan Isor para, tai laga instrument karne use kuri kena ami khan sob ke blessing pabole dise. Isor ke thanks dina praise kuribo de. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise